Good afternoon , ladies and gentlemen , thank you very much , professor Müllerson , for this introductory uh, words and and uh, I was asked to , to um, , to have uh, some remarks um, in this wonderful event uh, about democracy in Europe uh, , it's of course a complicated a very complicated subject and i understand that you already have had a very interesting discussion but still some remarks and i, I decided to to start from some uh, uh, very practical or some cases which uh, were, the, were the, the, for me the discussion about the democracy and who is deciding what uh, started. So. Um, ah oh, , tis is okei okay. . Here you see a wonderful person , one of the key persons in European democracy during latest times , but uh, he was all , all the member of , of European parliament , of the European parliament and uh, the first Barroso commission , where I , where I was uh, appointed as a , as vice president uh, , was um, , uh, voted in the European parliament in- tuhand- november , tuhat neli . ja tõenäolisel oli see esimene , ta peetakse Eesti Ühendriikide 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 Euroopa Liidu ja Euroopa Komisjoni ja ta , ta näitas meile ja ütles , et see on täiesti , täiesti e-demokraatlik võim , mis ei ole mõistlik e- , e-kõnelema Euroopa liidu . ja siis oli muidugi natuke how uh, to say , so not surprised , but that little was uh, uh, created a very special feeling uh, , especially for us uh, , uh, for the commissioners coming from eight former Soviet sphere countries , where , where it was unimaginable uh, to <laughs> , to think that we were somehow appointed or designated uh, in undemocratic way where we , we as , as professor Müllerson uh, reminded see uh, periood of uh, , of the regaining of our independence , of course uh, we came from completely different society and , and the dream of having democracy , this was something , which was a uh, uh, , which was of course uh, very , very important , very emotional for us and uh, , and of course we , we all were very , very convinced that we are Very much in, in, in favor of, of democracy. But, um, but still, uh, so this was Mr. Farage, and who, of course, continued uh, in various ways to fight for the democracy. Um, and second I, second, I would like to, before I go to, to some tables, uh, uh, was a, you know that um, there is a very colorful prime minister. Aleksis Tsipras of Kriis uh, and Aleksis Tsipras uh, , his party Syriza won , won the elections in , in Kriis uh, at the beginning of two thousand fifteen and of course declared that kree- , kreeka government will , will totally abandon all everything which has been agreed with previous government between , between previous government and The European Commission, actually the various institutions, about the economic uh, support uh, for Greek economy, and everything will be will be um, uh, uh, will be cancelled. And then, of course, in June 2015, uh, there was a very remarkable summit of, of the European Union, one of the most, uh, most uh, such. Uh, Fighting Summit , where the Greek question was discussed and then was one remarkable um, nuance was that Mr Cipras said that well, first of all it was a uh, , of course they had a uh, uh, , there was a package which was proposed by , by European uh, Commission and uh, , and sa- , various institutions how to uh, recover and how to support Greek economy , and they said that they rejected and they but and they organized a referendum . Twenty sixth of June , if I am uh, correct uh, , they organized a referendum and referendum of course uh, vast majority of population rejected all , all this program . And then they came to the European summit and said that you must accept the , the Greek democracy , our people have rejected our program and this is must be accepted also by summit and then somebody said that fine , but we also will organise referendum to support Greek , Greek or not in our countries . What do you think , what might be the outcome ? And as you know , the same government led by hardly , hard uh, , hard uh, left wing Prime Minister is uh, implementing all the programmes, the so-called third programme. Uh, and um, concerning that, I am by education economist, and I to, uh, after a couple of days, I will go to Tartu University to tell about the euro and all these programmes. Uh, they still, so Greek follows. Finally, they decided to to follow these. see programm uh, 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 democ , mis on väga sophisticateedit- ja väga kõrgelt taandestatud , palju detailseid , aga veel nii , küsimus on nüüd , kus ja finantsminister oli võetud , et , et taustama . ja kui , kui küsiti , et kus on demok- , demokraatia nüüd , kus , kus , kus demokraatia peab domineerima um, ? ja kui ma olin ja mu , mu kolleeg Karel de Küht , kes oli Trade Commissioner. He had uh, a very, very such a fierce fight with various groups who fiercely opposed uh, the so called TTIP, Transatlantic Trade and Investment Partnership Agreement. And uh, then they had one, one uh, uh, such a debate with a, with a lady who said that behind me, uh, see on tuhat , tuhanded tuhanded te üht see , et see behind me is is five hundred million people , because I am representing the European union uh, . So um, this question uh, again , who is uh, , where is the democracy , what is the uh, , where is the mandate , how to uh, , what decision must dominate ? And I must say , I must say from my own experience . Uh, when I was , I was number of times of course heard in the European Parliament uh, , especially when I was responsible for um, , for transport policy and second commission . And then I , I was uh, completely all , always I was surprised that uh, at least when there were some remarks and some uh, parlamentarians expressed their views , second , or third , attack member states . Attack member states . And uh, , and then I at least once , I also uh, said that all of our members , member states are not the enemies of European Union , it seems to me . They are not the enemies of European Union and , and if , if you create constantly such a uh, atmosphere , that member states are noh , in favor of development of the European Union , but member states in fact of course form the European Union as a- , and as we see , can see now , member states are these uh, , these elements , who can also dismantle the European Union uh, . So the big issue where we , we uh, constantly , where , where uh, , where um, mm, uh, touched or , or constantly we have to deal with was um, , was a question , where is the uh, , how to , what is the democratic decision making , because the democracy is not the talk show , it's also a, a governance . and governance must have some elements which are not probably the most , most uh, pleasant ones , you always governments as many , many uh, uh, Authors have said that 75% the negative decisions always, and how to? This is a big problem for Europe. So governmental mandate and then, of course, the direct mandate, and we, we constantly uh, saw this kind of um, uh, of um, uh, let say certain conflict between these two ideas. Also in Commission. Uh, Some people said that we must address people directly , that directly . How can you address people directly concerning the directive for instance one three zero three , which is two hundred , two hundred pages and concerns uh, financing of regional policies , for instance . How can you address directly and explain to people ? And so in this sense I am a little heretic as always been and I say that you know , the best advocates of the European Union are the member states . But still nineteen seventy nine , first European Parliament elections , direct democracy . And um, now you are , can , we question , where is the uh, maj- , majority uh, . Democracy is a rule of , of majority . And a lot of um, expectations Uh, where for , for the European Parliament and you can see uh, and you probably know it from various sources and it has several times discussed that see uh, participation in , in the elections , direct elections uh, in European Parliament has constantly come down uh, . And um, , and it is uh, , having been there in European Parliament as representatiiv of executive body , this is a, a clear , clearly a tension between the directly elected parliament and governmentally formed europea , part of European Union , because it's not only commission , but still uh, here I simply put some um, slides as well to , to see again , who is dominating in , in the European Union You see that what's interesting , that from nineteen ninety nine conservatives started to dominate in , in the European union uh, . Before it , it was socialists who , who had the biggest group in the European parliament and was the biggest uh, uh, political group , but now from nineteen ninety nine it is a, a group of EPP , European people's party or conservative party. Uh, if a little uh, talk about the, the parliament again, uh, i think it's uh, times have changed and this parliament now, what was elected in, in 2014, has worked much more constructively than the, the previous one. because in previous one, the commission, the executive body, we always had to deal with uh, with large variety of coalitions for every directive we had to form a coalition but now the cooperation between two big political groups and uh, uh, affiliate liberals affiliated uh, they can have some kind of mechanism of decision making mechanism uh, and um, to, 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 uh, also to to uh, they need for for a governance uh, one interesting see siis , et kui , kui me tahame analüüsida , see pihta , mis , kes on domineeriv Euroopa ja kes- kui- mida majandus . minu küsimus oli , kui ma hakkasin tooma seda , et kui Euroopa kui kõik demokraatlikud organisatsioonid peavad olema majandusse , kus majandus on . ja teate , siin on , see on kompond uh, , uh, uh, um, uh, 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 um, um, see on kompositsioon , mis on Euroopa Kõlaks ühendatud , see on pro-Euroopa parteid ja tegelikult on lihtsalt sul- , sul- , sul- täpselt näha , mis siin toimub , aga see on võib-olla veel illustreeritum uh, , see on Euroopa poliitiline kaart täna . Ja näete , et see , um, uh, um, see on ka ei ole , ei ole täiesti selgelt see uh, uh, , see poliitiline dominants ja majoriteet , te näete , et Prantsus on nüüd , see on , see grii , grii tähendab , et isiklik uh, . ta ei tööta üldse poliitilise gruppi . ja kui te näete , see , see lihtne kuuskümmend , see on konservatiivne , see on natuke jälle Uh, if you look the territori , so Swedis , Swedish, Swedish territori is a very big one uh, and it , it seems by territori , it's difficult to decide , which kind of political groups are the biggest ones , but of course Europe has changed . And um, uh, when I started in , in the commission of two thousand four , then we didn't have any country , where the clearly left-wing government uh, governed . I means- now, uh, Greece, this, uh, , et meil on nüüd kriis ja muidugi meil on ka natuke täis , kui , kui polnud ja Ameerika Ühendriik , mis on nii-öelda allianss konservatiivseid ja reformist- . ja see on ka , nad , nad on sõltunud EPP-i ja konservatiivse , see , see on , see on natuke

ga heit liidlasi , governments , in fact of course , population , which supports liberals as much smaller and socialists having less heads of state and government have still number of population uh, quite uh, biggest um, . And then it's um, okay , let's go uh, and see this um, , this table as well and then it's uh, no , no pictures more , here is um, I suppose that everybody who is interested in , in the European affairs uh, watches quite uh, regularly the Eurobarometer . And Eurobaromeeter is um, , is et um, very informative and if you , if you read uh, uh, , read the uh, , the information publis- there , you can make some , some conclusions . And here is again the question , where is the majority ? And uh, but here is uh, interesting table which shows or interesting graph which shows that you you feel you are a citizen of, citizen of europe and you see the, the blue, num, blue column is quite a big one um, this is also a question if we think about where to go uh, and how to develop the majority uh, then quite a number of people consider also uh, uh, that they have identity of, of the European identity and not only national identity. Um, <clears throat> uh, and uh, uh, I don't know, can we make some uh, conclusion, or can, can we really, uh, really uh, draw some conclusion here that the support of, uh, of European, uh, for European Union is, is much bigger than we can imagine? But uh, what is sure, of course, uh, that after the 2016 June events or, or Brexit, uh, the support for the European Union has everywhere increased, uh, and, uh, and this is, this is also a certain sobering effect. When I started again, a little analyse the question about direct democracy and and. Um, uh, Euroopa demokraatia , teised tüüpi demokraatia , siis , siis muidugi saab alati öelda , et see , see suurem ja kõige võimalik ja kõige positiivsem direktiivdemokraatia on , on referendumid , aga , aga referendumid , mis on juba mainitud , mis on organisatsioonitud , on , on Euroopa , on , on suhteliselt teinud , noh , et atab mingisuguse , mingisugune kontroverss , ettevõte . And uh, I consider that the most uh, , uh, most uh, damaging referendum was uh, , was organiseed in Denmark nineteen ninety three , where uh, actually uh, the outcome of the referendum and actually the follow-up to the referendum uh, , Denmark was uh, and UK as well Was um, allowed to have so called opt-outs , which are , which are in my view uh, , uh, which , which were mistakes for European union uh, . That cannot be an exception , but in nineteen ninety-three this uh, , this uh, uh, exceptions were legitimised uh, . And , and Brexit referendum it's , of course , we witnest in the commission the referendum two thouand five in France and , and also Netherlands based on completely different uh, , different argument , so different basis , but still of course uh, the, this was uh, , these referendums um, uh, forced uh, to change the European uh, treaty uh, , which was , it's now uh, Treaty of functioning of European Union , before it , it was a constitutional treaty . But what I would like to uh, , like to say is that um, , that um, and what will the idea of all this referendum is that what will happen next or how to , what will , will go uh, , how it will be uh, , what will be the future and how to arrange the decision making in your opinion . In my life I , I really , I have , most of my life I have been an executive . and so i'm really always, always um, concerned about how decisions must be done and how the decision must be implemented. and then i will always underline that democracy is not a tv talk show, but it is also certain rules must be that the decision must be done and then the implementation, the decision must be implemented. and, and what we see in, in the european union is a constant clash. Between , what I have seen . Maybe , maybe now , now it's a little different , but uh, , but still , I don't think so . It is a constant clash between the idea of having a direct democracy , European parliament , other direct uh, uh, decision making tools uh, , and then the intergovernmental , so it's a conflict between community method , to use European language . community method and intergovernmental method. if you know uh, if you, you, uh, you know that, uh, that uh, the biggest and most strong uh, european project and most also, uh, how to say, heavy project, it's euro, it's purely intergovernmental. it's intergovernmental. and now we have a question that who really has a mandate to do something in, in europe? and what is uh, the mandate uh, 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 and , and who , who is uh, demokraatically mandated and legitimised to make decisions . And you come , okei okay, , I can understand that there are , can be lot of different opinions , but finally you still come to , to the some finding , at least for me it is , it is compound of governments . Uh, because see uh, legitimacy of governments is all , is by definition more than fifty percent . It is a majority . Eve if concrete ball , for instance , it's again , see Eurobaromeeter shows that the support to governments is lower than support to the European institutions . But still , of course , the governments decide and governments häv- uh, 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 re , Euroopa Liidu , on ja kui nüüd kombineerida see legitiimne- kohaline valitsus ja , ja see otsustamine Euroopa liidu töötajatele , kui ühelt poolt näiteks Euroopa- töötajad mõtlevad , et , et , või täpselt tõstavad , et me kõik oleme Euroopa liidud . see on tulevikus , see on suur küsimus . ja muidugi see Uh, Aga when uh, , when uh, see , my experience , maybe of course this is a only a personal uh, observation , but still , if a government comes out from the summit , prime minister , and says that everything is a process is more or less uh, uh, almost uh, it's , it's making everything wrong at least and uh, we , I am Uh, um, and positiiv , positiiv uh, elementi for you , then you cannot expect that , that your people will vote uh, positively about uh, , about uh, the European issues uh, in , in referendum . This was a case of uh, David Cameron . Which was a one exceptional prime minister, they have agreed that if whatever is discussed in, in the summit, you know, the summit is, is not, uh, there are no minutes, and this is a very, very closed decision making body which makes most important political decisions. And they have agreed that nobody will come out and go to TV and say that others are stupid and I am genius. But Cameron did it. And of course, then you can expect that uh, that the referendum exactly will, will have such an outcome as it had. The same was in France, 2005, where finally President Chirac tried to convince people that, uh, to vote in favor of, of this treaty, But concerning that, years and years before, the same French president has criticized. and , and such a in , in a emotional and strongly criticized European Union , how can you expect that your people come and vote uh, and support you , support European Union uh, during this referendum . So um, people in general , my , my opinion is that , observation , is that people in general believe their governments , especially when the governments support uh, , see uh, governments make decisions about some complicated issues like European budget for instance uh, , like uh, about euro , about kommunikatsional policy , it's very difficult to explain . An interesting book um, uh, has been written in two thousand three , this is probably also a well-known book for um, , for um, many people , it is Farid Zakaria The Future of Freedom and he has some uh, observations and remarks concerning the European Union as well . And , and he uses there uh, a term , delegated democracy uh, . That and , and says that this works uh, when , like in Euroopean Union uh, , in , in , in the views that uh, , that people trust the government and then the government makes decisions and people believes that governments made right decisions and this is a very simple , simple uh, , simple approach , but it , so far it has , has worked . And just um, uh, finishing , I would like to say that do , do you know see , how um, famous document uh, , so-called Schumann speech was created in um, , uh, in nineteen fifty . Ninth of , we celebrate ninth of May as a European day and uh, , and there was a speech of uh, Robert Schumann , French foreign minister , and um, uh, this speech was prepared in total secrecy uh, by the group of people led by Jean Monnet and uh, Bundeskantsler Adenauer was in general informed , but Bundeskantsler Adenauer received see , see , see , see tekst Uh, on , on eit- of May . ja , ja tegeles ta hommikul , hommikul , tegeles ta hommikul üheksakümne mail . ja siis Schumann läks sal- ja tõi see rääkimist , et seal on ja see oli palju , palju tootjaid maailmas , see oli täiesti ühtlasi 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 . aga , aga küsimus , mida ma kõik tänasest tänaseks aastast küsin , on see , et miks see nii-öelda täpsem küsimus on ? And of course, but mostly, immediately people realized what was uh, the uh, issue. And this was uh, five years after bloody Second World War. All participants in Germany and France, when they formed uh, the Coal and Steel Society, they were absolutely convinced that public opinion will not swallow this project. And so it must be done first in very close circle and this was the beginning of European Union thank you very much